بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، тахана вай хӀинца аманатан шолгӀа долу дакъа дуьйцур ду вай, хьалхара дакъа вай дийцина девлира, тахана даьхнешах лаьцна дийца дуьйлалур ду вай. Даьхни, то есть аманат, даьхнаш тӀехь аманат, ахчан тӀехь аманат дийца дуьйлалур ду вай. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аманат ларде бохуш дуккха амарш дина, тӀаккха именно ахчан тӀехь Дала Къуръан чохь хьахийна, Суратул Бакъара чохь: «فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه», аьлла. ТӀаккха шаьш вовшах цхьаммо аманат аша динехь, шайна аманат, хьаделла долу аманат кхочушдойла аша, боху Дала, Делах кхоьрийла шу аьлла. ТӀаккха и аманата цу юкъе догӀуш дерг муьлхха а ахчанца царна доьзна долу аманат ду. Хуьлийла иза цхьа билггал товар хуьлийла иза, я, масалан, декхар хуьлийла иза, я цхьанхьа дӀаделла, юхалург делла ахча хуьлийла иза, я, масалан, цхьа бизнес юкъе диллина ахча хуьлийла иза, я, масалан, цхьаммо векалат динарг хуьлийла иза. ТӀаккха я зудчунна дӀадала дезаш долу, масалан, маре йогӀучунна хӀоттийна хила долу махӀар хуьлийла иза. Башхалла яц, любой даьхнашца доьзна долу аманат хӀокху аята юкъе догӀуш ду боху Ӏеламнаха. И цунах Дала Къуръан чохь адам дуьйцучу хенахь, адам чӀогӀа сиха чур долу аьлла-кх Дала. Чур долуш ду иза аьлла. Шена вон тӀе Ӏоттаделча, хьаьрдолу иза, шена дика хӀума тӀе Ӏоттаделча, тӀаккха писа а долу иза аьлла. И цул тӀаьхьа Дала цу юкъера нах арабаьхна, «إلا المصلين», ламаз деш берш боцург аьлла. То есть ламаз деш берш акхарах бац шуна аьлла Дала. ТӀаккха и церан сифаташ, оцу ламаз дечеран сифаташ дуьйцучу хенахь Дала цу сифаташ юкъахь хьахдина: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون», аьлла. И бусулба нах бу шуна ша буьйцуш берш, буьззина болу бусулба нах, и шайна тӀедиллина долу аманат кхочушдо цара, шаьш дина долу, шаьш йина йолу акта а, то есть заключить дина йолу акта а кхочушйо цара аьлла Дала хастабина уьш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина, ша хьоьга я жайна а охьадоссийна, нахана юкъа хьоьга хьукам де аьлла. Нахана юкъа хьоьга хьукам де аьлла. «ولا تكن للخائنين خصيما», боху Дала Къуръан чохь, и аманат ларош боцуш болу, и оцу нахана тӀе ма гӀотталахь боху, то есть за них не заступайся боху Дала. И цунах, и тешаме боцуш болу нах, ямарта болуш болу нах эр ду-кх вай, ахчан тӀехь ямарта болуш болчу нахана тӀе ма гӀитта аьлла Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина иза: «أد الأمانة إلى من ائتمنك», аьлла. Хьайн аманат хьайна цхьаммо кхочуш динехь, дӀалолахь и аманат аьлла Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо даже цул хьалха хьайна цхьа ямартло йина хилахь а, цо хьайна йинера аьлла, цунна дуьхьал ямартло ма елахь аьлла Делан Элчано. То есть хьайна цхьаммо ямартло йинехь а, цул тӀаьхьа цхьа мацахь, цо хьуна аманат хьаделлехь, и аманат кхочушдан йиш ву хьо, цунна дуьхьал ямартло йиш йолуш вац хьо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. И цунах Делан Элчано бакъволу болуш болу муъминаш милаш бу аьлла хеттича, цо аьлла-кх, бусулба наха шайн даьхнаш а, шайн цӀийш а доверять деш болу нах бу аьлла цо. То есть хьоьх тешам бу оцу нехан, шайн даьхнаш тӀехь тешам бу церан хьоьх, шайн дегӀамаш тӀехь тешам бу церан хьоьх. ТӀаккха хьо иштта валехь, хьо бакъволу муъмин ву хьуна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта бусулба саг вийци шуна, бусулба саг мила ву аьлча, цо иза шен маттах а, шен куьйганах а бусулба нах маьрша буьтуш волу саг, иза бусулба саг ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хила ма-веззара бусулба саг. И цунах Делан Элчано и муъмин хьахочу хенахь, муъмина, муслимел а лекхо ву-кх вайн ма-хаарий. Бусулба саг ву, муслим олу цунах Ӏарбоша. И цул тӀаьхьа муъмин ву, муъмин муслимел лекхо ву. То есть чӀогӀа ву иза Далла гергахь, ийман лекхо ду цуьнан. ТӀаккха муъмин аьлча иза верующий, истинно верующий хуьлу-кх иза гӀазкхийн маттахь аьлча. ТӀаккха цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла, цхьана нахигара ахча хьаэцахь аьлла-кх цо. Ахь даьхни хьаоьцахь, и дӀаюхадала нийят долуш. Юхадала нийят долуш. И муха эцна долу ахча, оза бизнесан хуьлийла иза, декхаран хуьлийла иза, башхалла яц иза. Некъа ахча карахь ду-кх хьоьгахь. И дӀаюхадала нийят долуш, хьаэцна, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна гӀо дийр ду хьуна и дӀадала аьлла цо. Даже Ӏеламнаха хӀун аьлла, дунен чохь хьоьга дӀа ца даллахь, къематдийнахь хьуна Дала гӀо дийр ду хьуна и дӀадала аьлла, хьо дӀадала нийят долуш иза хиллехь. ТӀаккха, конечно, бахьанаш лелош хьо хиллехь. ومن أخذها يريد إتلافها, амма цхьаммо нехан ахча хьаоьцахь, иза юхадала нийят доцуш, иза дайа нийят долуш ду, иза хьаоьцахь, АллахӀ Дала хӀаллаквийр ву шуна иза аьлла. Ткъа цунах Бухарича деана хьадис ду иза. И цунах сийлахьчу АллахӀ Дала вайга кхочушде аьлла аманаташ. Хуьлийла и аманат хьакъ долуш хьаэцна аманат. Масалан, декхар деккханахь, я цхьанхьа бизнес юкъе вложить дина хьуна цхьаммо. Кхидерг, то есть хьакъ долуш хьаэцнарг олу цунах. Хьакъ доцуш хьаэцнарг а даже дӀадала дезаш ду вай аманат. Иза мила ду? Ахьа лачкъийнарг ду, масалан, хьадеккхинарг ду, масалан, я тешам бехк бина хьадеккхинарг ду, я ямартло йина хьадеккхина. То есть деккхина-кх ахьа ахча. Иза юхадала дезаш ду олу Ӏеламнаха. Иза кхин а чӀогӀа юхадала дезаш ду, хьакъ долуш деккхинчул а. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀаьххьара хьаж дечу хенахь кхайкхамаш бина хилла оцу ахчан хьокъехь а, «العارية مؤداة» бохуш мехь хьаькхна Делан Элчано. И шаьш юхалург яьккхина йолу хӀума юхаяла езаш ю шуна. ТӀаккха шаьш шура оза баьккхина болу уьстагӀ а юхабала безаш бу шуна, аьлла-кх цо. Шура, хьалха цу хенахь нахана юкъахь къел йолуш, временно шура оза, шура малла уьстагӀ боккхуш хилла-кх цара, в долг как бы, да. Хьаоьций шура а молий, как бы, через некоторое время возвращали. Иза юхабала безаш бу шуна, аьлла Делан Элчано. «والدين مقضي», декхар декхна, декхарш дӀадала дезаш ду шуна. «والزعيم غارم», цхьаммо цхьана сагах дош деллехь, иза цунах жоьпе хила везаш ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта мехь биттира боху ахчан даьхнийн хьокъехь а, последний ша хьехам бечу хенахь, тӀаьххьара хьаж дечу хенахь. Цунах и вай дуьйцуш долу аманат, то есть ахчан тӀехь долуш долу аманат дуй, иза деза ду иза. И ахчан тӀехь долу аманат, Ибн Таймияс олу, иза паччахьашна а, нахана а шинне а относиться деш ду шуна. То есть ответственно болуш болуш нахана а, куьг кӀелахь болуш болуш нахана а. ТӀаккха массаьрна а, и, масалан, тӀегӀоттина волу сага хьажа везаш ву, хьакъ долчун хьакъ дӀадала дезаш ву иза, доцучун сацо дезаш ву иза. ТӀаккха, масалан, шена юкъахь, нахана юкъахь и ахча дӀасадалар, хьадаккхар, декхар, цу юкъахь гӀо далахь, царна гӀо дан дезаш ву иза. Амма куьг кӀелахь болуш болу наха уьш а паччахьа шен хьакъ дӀадала дезаш бу цу ахчан тӀехь а даже. И, масалан, и шайна хьакъ доцуш долу ахча деха йиш йолуш бац уьш, масалан. То есть шаьш дӀадала дезаш бу уьш, масалан, Делан хьакъ дуй, масалан, дӀадала дезаш долу. И шайна догӀуш доцург деха йиш йолуш бац уьш. Масалан, догӀуш доцучохь цхьа кехаташ подделывать деш, ахчанаш даха йиш йолуш бац уьш. Вай дуьйцуш ерг бусулба нах, бусулба пачхьалкх ю шуна. Ткъа цунах Дала Къуръан чохь хьахбина и нах, шайна хьакъ доцучохь ахча доьхуш болу нах, Дала Къуръан чохь, Сурату Тавба чохь хьахбина мунафикъаш бу кхузахь буьйцуш берш, соответственно, то есть мунафикъ сифат ду-кх иза. «ومنهم من يلمزك في الصدقات», аьлла. «فإن أعطوا منها رضوا». Цхьаболчара хьуна и сагӀанаш тӀех детта хьуна, аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀех детта хьуна, Ӏиттарш ю хьуна цара. «فإن أعطوا منها رضوا». Ахь шайна делча хазахета царна. «وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون». Ахь царна ца делча, далар ца нисделла-кх царна, масалан. ОьгӀазбоьлху уьш, боху Дала. ТӀаккха царна гӀолехь дара хьуна, боху Дала а, Делан Элчано а шайна дӀаделла долу ахча хьаэцна, «حسبنا الله» аьллехь, атта дара хьуна царна, дика дара хьуна царна, боху Дала. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Дала билгал дина и сагӀа, и закат хьанна догӀу, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь. И цунах и церан бакъо яц, церан бакъо яц шайн хьакъ доцуш дерг деха а, тӀаккха шайна тӀехь долуш долу хьакъ дӀадала дезаш а бу уьш. Нах бу вай буьйцуш берш, простой нах. Масалан, закат ду, закат хьанна дӀалуш ду, закат паччахьна дӀалуш ма дай. То есть казна чу доьдуш ду иза. ТӀаккха цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина иза: «أدوا إليهم الذي لهم، فإن الله سائل عما استرعاهم», аьлла. Шайна тӀехь долуш долу хьакъ дӀалойла аша оцу паччахьашна, аша дӀаделлачул тӀаьхьа Дала цаьрга хоттур ду шуна цунах хӀун дира аьлла. Цунах вай даже бала а бац, цара цунах хӀун дийр ду. Иза бакъволу пачхьалкх мел ю, шариӀатца лаьтташ мел ю, уьш бусулба мел бу, даже уьш къинош летош балехь, вон нах уьш балехь а даже, вай царна и хьакъ дӀадала дезаш бу вай. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь а дийцина иза. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, зулам а шуна юкъа дужур ду шуна, халифашкара зулам а шуна гур ду шуна, аьлла, хеттича, хӀун де оха, я РасулаллахӀ, и зулам гучудаьллачул тӀаьхьа аьлча, цо, байӀат кхоччушдойла аш, церан хьакъ дӀалойла аш, милла а вогӀахь, аьлла-кх цо. ثم أعطوهم حقهم, и АллахӀ Дала аша и хьакъ дӀаделлачул тӀаьхьа цаьрга хоттур ду шуна, шуьга хоттур дац шуна аьлла. И цунах кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, шуна гур ду, шуна харцонаш гур ю шуна аьлла. Паччахьашкара харцонаш гур ю шуна аьлла. То есть несправедливость в распределении денег. ТӀаккха и шайна зулам деш а гур ду шуна. ХӀун де оха, я РасулаллахӀ, аьлча, дӀало церан хьакъ, дӀало, кхидӀа дерг Дала цаьрга хоттур ду шуна аьлла. Юха кхаа-диъ хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта хьахдина. Цундела вайна тӀехь дерг и ахча, масалан, вайна тӀехь долуш долу хьакъ дӀадалар ду, амма тӀехь лаьтташ болчу наха, царна тӀехь дерг иза уже иза нийса дӀасадекъар ду. И, масалан, шен гергара стаг ву аьлла, масалан, пенсеш дӀаш доькъуш цхьаъ хуьлу, масалан, пенсионный фондехь, масалан, боху вай. ТӀаккха цо шен гергара цхьаъ ву аьлла, масалан, ца догӀуш а пенси даккха йиш яц цунна. ТӀаккха я шена дукха везаш вара аьлла, цунна, масалан, закат ахча догӀуш болу нах хьакъ долуш дӀадала дезаш ву иза, шен аманат кхочушдеш, шен гергара варий, шен ваша варий, шен йиша ярий аьлла, царна хьалха а ца догӀуш, уьш хьакъ долу, иза закат догӀуш уьш бацахь, илла а билла а цунна бакъо яц иза леладан. Даже уьш закат догӀуш бу, но окхахь хьашт чӀогӀа долуш цхьаъ ву, иза хьалхаваккха веза цо, иза, масалан, шен гергара вацахь, шена дукха везаш вацахь. И цунах уьш Делах кхераш мел бу, АллахӀ Дала царна латтор ду, хӀунда аьлча Ӏумар ибн ал-Хаттабига аьлла-кх цхьана дийнахь: «Я амир ал-муъминин», аьлла. «ХӀай, я амир ал-муъминин, Ӏумар, цхьа жимма хьайна а хеца и ахча оцу казна чуьра дӀа», аьлла-кх цара цуьнга. Ойла еш, Ӏумарига хьехар деш бу-кх цунна накъостий, хьайна а хеца и цхьа жимма, чӀогӀа къел латто ахь хьайгахь аьлла, цо аьлча, ай, хӀун юьйцу хаьий хьуна аьлла Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Со мила ву хаьий хьуна аьлла цо. Ас масал дала до хьуна, со мила ву хаьий хьуна аьлла. Со дӀо, масалан, вай тахана сафаре арабевлча муха хир дара аьлла цо. Пхи-ялх саг цхьаьний сафаре араваьлла, цара оцу сафаран шайна дӀакхаччалца, цхьа ответственно а гӀотта вай, скинуть ца дой ахчан царний, скинуть ца дой. Цуьнга ахча дӀало-кх цара. Банк цуьнгахь хуьлу-кх, масалан. И цо, масалан, дӀабоьлхуш, дойуш долу ахча, юуш йолу юург, кхидерг, и ахча дӀасадухку, иза ву шуна ша аьлла цо. И цара хьан скинуть ца де, хьан делла долу ахча шена дита йиш юй аьлла цо. Я ма яц, шен ахча дац иза аьлла цо, аша хӀун дуьйцу дуьйцу аьлла. Цундела кхийтийша шех нийса аьлла Ӏумарс. ТӀаккха Ӏумарига цхьана дийнахьа Ӏумарина, радияллаху Ӏанху, инзаре дукха даьхни хьа а дийна хьалха вахьадуьттанкх, гӀазотехь даьккхина долу даьхни. Инзаре дукха гӀазотехь вахьадуьттина, хьан даьккхина долу даьхни вахьадуьттича, цуьнга, цо аьлла-кх Ӏумарс: «Я даьхни хьаделларш аманат кхочушдеш къонахий бу шуна, и хьадахьаш баьхкинарш боккъала аманат кхочушдеш къонахий бу шуна», аьлла-кх Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. То есть хьаделларш, хьадеанарш хастабина-кх цо, хӀунда аьлча инзаре дукха ахча хилла иза, дукха даьхни, дукха деши хилла иза. ТӀаккха иза хьакхачадар хастам бина-кх цо, баркалла аьлла-кх цо нахе. Цо аьлча, цуьнан гондахь болчу наха элира боху: «Ахь хьайна тӀехь долуш долу аманат кхочушдарна, АллахӀ Дала хьуна а аманат кхочушдина, хьуна кхочушдеш болу нах а гондахь гӀиттабина», аьлла. Цундела Ӏумарса дӀалеладаре терра Ӏумарина хьа а хилла иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу юкъахьа инзаре чӀогӀа даьхни тӀехьевзина ма хиллий пачхьалкхана. И цунах вай хьадогӀуш долу ахча мичара хьадогӀу а хаа деза вайн, и дӀадоьдучу хенахь мича дӀадахийта деза а хаа деза вайн. ТӀаккха и тӀегӀоттийна волу сага, иза он должен это чувствовать. ТӀаккха, масалан, хьан куьг кӀелахь цхьаммо зулам до-кх цхьанне, и сагга, то есть хьуна тӀехь юй хаа деза хьуна и ответственность. А иза нийса ца до хьан, кхана кхин а гена дийр ду иза. И цунах цу хӀуманна даже Ӏеласа олуш хилла бан, радияллаху Ӏанху, цхьа шен, масалан, цхьаммо, цхьана министро цхьанне зулам дина, цхьаъ дина аьлча: «اللهم إني لم آمرهم أن يظلموا خلقك أو يتركوا حقك», олуш хилла боху цо. Я АллахӀ, ша амар дина ма дац хьуна царна, нахана зулам де, хьан халкъана зулам де, я церан хьакъ дӀа ма кхачаде аьлла, ша амар дина ма дац хьуна цаьрга бохуш, доӀанаш деш хилла боху Ӏелас, радияллаху Ӏанху. Цунах бусулба саго, то есть тӀегӀоттийна волу саго, и даьхни керахь долуш волу саго сагатдан дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха иза цо сагатдеш ца хилча, вай гӀуллакх дӀагӀур дац. ТӀаккха цунах, масалан, вай ма-хаъара, система телханчул тӀаьхьа, уггар хьалха телхачу хенахь ахчан тӀе дӀайола телхаш ма ю иза. Ахча дан а доладелча, то есть министрш, тӀе гӀиттина болу нах, ответственный болчу нах, закат дӀасадоьхуш болу нах, и ахча дан а буьйлабеллачул тӀаьхьа нахана юкъахьа зулам долла, нахана юкъахь къел йолла. И къел именно оцу тӀегӀиттина болчу наха шайн хьакъ дӀа ца кхачадон дера хьан хуьлуш ма ю иза. То есть куьг кӀелахь болуш болчу наха дӀа ца кхачадо шайна тӀехь долуш долу закат. И закат, вайна ма-хаъара, пачхьалкха, вай именно вай исламский экономика кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ ю-кх вай. Сенна тӀехь лаьтташ ду иза? Кхаа тайпана ахчана тӀехь лаьтташ ю иза. Иза керстанахьара хьадоккхуш долу ахча ду, хьадоккхуш долу ахча ду нуьцкъара. То есть тӀам тӀехь хьадоккхуш долу ахча. Иза уггар коьрта дерг ду, цул тӀаьхьа наха хьалуш дерг ду закат. Наха хьалуш, то есть вай чура дерг наха хьалуш ду, арара дерг керстигара хьадоккхуш ду, والفيء ю. Файъа керсто хьалуш дерг ду. То есть добровольно хьалуш дерг ду иза. Ткъа цунаха иза кхаа тайпана даьхни хуьлуш ду пачхьалкхе, то есть казна цу тӀехь лаьтташ ю. В основе казна цу тӀехь лаьтташ ю. ТӀаккха кхидӀа йолуш йолу второстепенный эр ду-кх вай, там, природный ресурс, кхиерг, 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 там, иза уже второстепенный ду. Но в основе казна оцу кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ ю. И цунаха и хӀинцале я, иншааллах, тӀейогӀуш йолу шин-кхаа урокехьа и кхаа тайпана даьхни дуьйцур ду вай. То есть уггар хьалха гӀанимат дуьйцур ю вай, керстигара хьайоккхуш йолу. Муха йоккхуш ю, хьанна луш ю, мел луш ю. Цул тӀаьхьа сагӀа дуьйцур ду вай, закат. Хьанна догӀуш ду, хьаьнгара хьаоьцуш ду. Цул тӀаьхьа файъ юьйцур ю вай. То есть и даьхни, кхаа тайпана долу даьхни дуьйцур ду вай, иншааллах, цхьа доцца, дукха доккха даха а ца деш. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.